TTAADC ni West Zonal bai khopjak NIT tei Madhobari NH8 ganani phalnok, bike showroom tei holong baniya khlai tongnai rok. TTAADC haphangni bwkhak tei trade license hai khe ba baniya khlaina bagwi gosimung license naharjakya rokno cherwi naina bagwi kholao ongkhorkha. Watwini jora phano samung homungo cherwi nainani ongkhorkha TTAADC ni West Zonal ni Joint Chairman, Sub Zonal ni ZDO tei West Zone ni Forest Department ni tang bedekni adong rok. Actually, Khumulwng Sub Zonal under o je area bisingo je business khenai rok, borok thing trade license properly tongde tong kwrwi abo chwng check khenani nongkhorlaikha. Specially charta VC o chwng tini thangnani program khaikha, Madhobari VC, Poschim Borjola, amoni ulo khe Bisrambari, tei kaisa khe bo omo Radha Mohanpur. Haikho watwi phaimani jora bebak cover khaimaya, tini NIT phaising thangkha, aro je pathor rungjak abo jaga bo thang naikha, hinkhe dukan, koyekta dukan bo naikha, hinkhe spot notice bo ri phaikha. Hinkhe ang uansugo tei bwskango je haching twi sanai aro bisingo bo thangnani nai tongo. Hinkhe tamo hinkhe aini elaka o bibhinno haching sa twi sai truck rok phai aro lama rok nosto khe paikha. Amoni bagwi abono bo ang mane strongly action lanani thangkho. Khayama ang aini secretary rok hoite ang brano jano khe abo brang khaya khe brano notice rinai, notice ri abo ang penalty issue khainai. Notice de rinai na nung de phai khainai office o? Office o phai khainai. Office o phai khainai. Nini mung tamo? Ang mung Rajesh Debbarma. Otherwise, aro besi problem hobe, ha? ঠিক আছে। ADC office. আচ্ছা, এক কাম করেন, আপনাদের আপডেট কনফার্ম? আপনারা দোকানের মধ্যে রেখে দেন। না, না, অ্যাকচুয়ালি একটা আছিল, আমি মানে জেরক্স কপিটা লাগেছিল আমার। রেখে দেন, আদারওয়াইজ, না, আপনাদের লাইসেন্স আছে। হ্যাঁ, আসলে। ওই জায়গা ওরা যে লাইসেন্স আছে তো না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো আজকে তো সোমবার, তো 2 তারিখ, 3 তারিখ। 3 তারিখ। 3 তারিখ না আসতে পারলে তো 4 তারিখ, এই 2 দিন মধ্যে অভিজিৎ দে। অভিজিৎ দে। কি দোকান? এই তো পান দোকান। বাবার নাম কি? আমরা তো ড্রাইভার মানুষ। ঠিক আছে, আপনি ফোন করেন তো, ফোন করেন তো মালিক। বাদল সূত্রধর। আচ্ছা, ফোন করেন। দিবা? ফোন করেন।